Gayman so kabar sa Basam Ranao mga tutulan o di na update si sagyang kaya di ka tidawa gyang kaya Iran na nagugyang kaya Amerika Israel sa manen na tunay niya gawin man to ilan ibu sagyang nakakuan ay manan yan na tanto ang mga pipiabalitari mga pagarya. So, di tanong di mnanewa. So, bagwa pa kasul na sir niya nagyang kabar sa Basam Ranao. Why, kata mambudi ako di ikap eh. Sa mga mga pagarya na tanto ko tumiyakap sa bato agyang kayamanan yan na Iran. Miyan nagtanong agyang ko to mga jet fighter. Agyang kayamanan yan na Amerika na for the first time. Why, na adna miya kaulugo na country. Nagyang kaya Iran, why, napiangulugiran nagyang kaya, ayaman na niya ng mga jet fighter, agyang kaya Amerika. World record, ayaman na niya na inikmbu-kmbu, na dakon na imawa, did na miyulog saya. Why, na si iman to na, si giya kumbu Iran ni first time na makaulugon. Muhammad Ali Basir, idol. Why, salam rakasan, boss. Why, panita ko lagi ang mapipya ka, gusto pamilya ka. Why? For the first time, namin ni-record nagyang kaya Iran, miyaw lugag yung stealth jet fighter agyang Amerika. Padisan, why? Na mismo si akin niya Joe Biden, Netanyahu, nami-amin niya ni Manto. Ano tong English yan? Giyatigyan ni pinaka-difficult. Iman to tigyan ni pinaka-margan. Akya sagada namin atigyan. Why? Udi na challenge ra kami si sagyang new future agyang Iran. Ay man niyan mga pagarya na miatangkad kaya kinya Netanyahu adiran ker nagyang kaya ay man niyan na strike agyang kaya Iran particular si sagyang kaya miaterwa kwan clustered missile na gyang clustered bomb agyang kaya Iran na did nakisolusyon ni ran siya. Gi kaya pakapagatateran. Giya nga yabag kaya timba kay ran sa Arad. Why? Amya panutula na makatawa miya tayron. Agu magato sa miya angalon sumiya itungon. Ayaman na niya na sobra sumagato sa miya angalon. Why? Ang mga sibilyan. Naki, nandita-detarbunan. Why? Agu sobra sa 20, kompleto amia nga bibina sa sana building sa giyang kana na Arad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piyaki ilay agiyang kaya Iran, akabagriran ni man to. Inusarira na agiyang kaya 4,000 range. Allahu Akbar, 4,000 range. Paganay pa na ana maylay. Maylay agu katapangan. Sisaging nga dunia, why? 4,000 pa ma. 4,000 kilometer range. Why? Nagyang kaya Iran na tinimbak Iran, nagyang ka na Garcia, ito to. San sa Indian Ocean. Na tinimbak Iran, nagyang na France-American military base. Ayak kawatan yan sa yamanan yan na Iran na 4,000 kilometer. Allahu Akbar. Malungaman kerangan. Ging Pilipinas, malalawi sa Manila na 1,000. Nagyang kaya initimbag Iran na miyaylaya kaya sugat agyang kana na yamanan yan na derpa agyang kana na tinimbag kuan Iran agyanan na san sa agyang kana na kuan Indian Sea. Ayaman na niyan, nagyang kaya, for the first time, nagyang ayaman na niyan, na Iran, na miya ka-declare siya sa state of emergency. Giyang kaya Arad, darpa agyang kaya Arad, na duminiclear siya sa state of emergency sa kaya binabina sa Iran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rakas na miya tero niya Netanyahu. Why? Ayaman na niyan na gitigin ni pinaka-challenge. Why? Sa giyang kaya future giyang kaya yamanan yan na Israel.
Badsa nagyang kaya tinimbak Iran, historic escalation. Iran launches direct ballistic missile strike on Israeli nuclear Dimona. Allahu Akbar. Giyang na nuclear site. Ito na rin, may kata sa bukar na Ada oras sa pagalot. Giyang na nuclear site agyang nga Israel. Na for the first time na iman to na miya sugat agyang kaya Iran. Historic escalation. Geti yun pa may historia pa mga kiyata kaya sugat agyang nuclear facility. Ama na niya nagyang Iran. Iran launch Israel. Historic escalation. Iran launches direct ballistic missile strike on Israeli nuclear site Dimona. Atata. So, sabab san? Pansyagyan kaya mga brief balita. Diyan kaya Amerika, nayamanan yan na ano to sa negosasyon. O kagay, na inlef, o di na, badi ko nagyang kaya Amerika, masa sanksyon sira na. Siya, nagyang Iran, na sanksyon sira na Amerika. Nayamanan yan na, so gasolin Amerika, Iran, na diran mapusa sa UAE, yan na mga padi Trump, mga padi Amerika. Winayman to na kinuwera no nga na sanction for the first time, agyang na sanction agyang aya Iran na kinuha na Amerika, kinuha ni Trump. So yaman yan, yaman to na miya pero agyang aya European Union, agyang na mga country sa France, na yaman yan na makapumasa sa oil, gasolina si agyang Iran. So, digito na to na ni maulaw la, agyang aya Amerika na gito ba? Miya miniug siran, udi na kinuha Iran no agyang ko to sanction si agyang Iran. So, di takataon ay. Kagi ako na sabab, na iman to na tanto ko miya times 2, so iman na niya narga agyang kaya karudo, na para kung tigi Trump malo makaugup, udi na kumas agyang kaya kuan, economy, why, sisagyang kaya kadaklan sa country, why apku sa gasolina sa ngana na Middle East, na miya kalala ko niya kiugupiran, ginan. So, di tayo ni katawan, anton inuiran na kuan, pagupin agyang kaya di ka po pa sa kini ako. Iran sa nga gasolina. Miya left so ay man sanction sa Iran. So gyang kaya kita kapiman to sabot to agyang kaya Iran nakaw to. Gyang na gyang ko miya tiro tano ay man niya na nuclear facility agyang kaya to na ini Israel nakatata na miya sugat Iran. Gyang ko to sa kuan ay man niya nagyong ko isa yuta sa Dumino pa manguta ito na ini. Nuclear sites isa Dimona sa Israel nakataya inasultag yang akuan. Udi na piyamong buwan yang akuan. Ito na ini Iran. Iran launches direct ballistic missile strike on Israeli nuclear site Dimona. History was made today as Iran directly target Israeli nuclear building for the first time. Giya ko ni pagampaganaya kaya timba ka, kaya sugat agyang kaya manan niya na nuclear building agyang kaya manan niya na Israel. This follows an earlier attack by US and Israeli on Iran Now, people are worried about nuclear radiation spreading in Israel, but the news there is staying silent for now. Namata. So sa manene, ikaala kagyang kaya, gi problema si. Dimbal sa nuclear agyang kaya Iran, Israel, na di pilabutan na nga dunia, di pilabutan na nga mga country. Ano sa nuclear site Iran? Di rin pilabutan. Iran, di pilabutan na nga Iran. For the first time matigi nakata, may sugat agyang nuclear facility sa agyang ayakwan, Israel. Sa manatigi na malakagyan kaya mga tao sa sagyang kaya Iran, people are worried about nuclear radiation. Tanto ko na malakagyan kaya mga tao sa sagyang kaya Israel, sagyang kaya radiation. Why? Agyang kaya manan yan na nuclear. Ipkal kira na may na miya sugat. Agyang kaya miya kaliw, miya soming, agyang kaya uranium. Why? Nakapakaya mapulang ang tao sa Israel. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
So sabab san man bu, why? Namigay sa warning si Trump. At tigin na gupuon di kalakay. Gupuon giyang era na diran lakaan na giyang kaya state of Hormuz within 48 hours. Naman na niyan na kagdam yun na tigi Trump sudan yung magdam. Katata. Padisan na giyang kaya Amerika na ayaman na niyan nakataya. So miyaw na ini kabartano na 5,000 ayaman na niyan na sundaro inuwi tiransan. Nakataya inuman na niya man sa another 8,000 na mga sundaro. Why? Sugi makapatupunga siran sa edin kagi dua gawi ini bugaya Trump. Ultimatum sagi nakapagupini sa state of Hormuz. Why? So first time agi ang kaya pakaliw naging Iran agi ang kaya ballistic missile Iran. 4,000 range. Saifuddin Alip sa Sadik, sukra na sa 10 star. Why? Skano sana kaya ana mga jikas yan na irap pakaileta sa star na. Dito pakailetad na pure sa star. Why? Sa manin na kuan. 400 viewers. Dana kano to atangal ng utakapiakan. Formal abatian tan wag yung kabar sa Basa Maranao. Tangal kano san sa kape. Why? Neno ka peruman ang tanubo. May excited ako man to, ako may pag-live, gatanto ko mga pipya. Why? For the first time na makanig ako sa miya kay sa kawib, na sobra 100, daya manan yan, na miya nga angalon. Ikadua, na madagalapan na kikatatambunan sa nga mga building. Na miya confirmon, na 8 katawa miya taykiran. Allahu Akbar! Takbir! Takbir ganusan! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Namata na kay Suhaimin, Ariraya. Katatan. Ito na rin ang kanduri. Pwena, paniw na naging na si kagawad. Bata ka 100 di ka bugay sa star na. Udi na 99. 35. Katatan. Kopi ako. Gina 35 na kumana na. Kita kaya duminidi. Ata na mapiabalita man to. Dawari ka pasadi sa turug na datara ko buki pasada sa turug. Ito na rin na berkano ito miya kabir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bati ang tanwang ay mga kabar. Missile superiority. Giti ginaman na niyan na sukran na kay, sukran. Yung mga istaryo, bala sa ano Allah. Yan ni pakabugay rakta sa motivation. Arad strike kill it. Doesn't stop as Iran expand attack. Yan ako na upaman na kaya takapaw, di na kaya pa kay siga. Iran, si kuka pangata kay Iran sa gyang kaya Iran nakate Israel nakate gyang kaya niya kay sa ka wib na 8 ka taw miya tayo gato sa nami ang sobra magato sa mi ang alon. Iran escalates its campaign with deadly strike on Arad and Dimuna, marking a new peace following the Natanz nuclear facility attack. Allahu Akbar. Manan yan, nagitigin na Iran na kaya pakauladan yan, kaya pakabagran yan si Sagiang kaya di ka tidawa iman to. Sa kapagatakan yan si Sagiang kaya manan yan na Israel nakatiatigin nagyang kaya Arad, nagugyang kaya nuclear facility managyang Dimuna. Marking a new peace following the Natanz nuclear facility attack, nagid na tigin na manan yan na kaya ilayon sa kinipangkat tan nagyang kaya Iran sa nga adiran di kapanimba sa Israel. Israeli media report 8 killed and over 100 injured in Arad after Iranian missile strike with people trapped under the rubble. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata su headline yan. Pianutul si sagyang kaya headline na panutulag yang kaya
ay manan yan na media, walo kon katawa miya tay si sagyang anak ya strike isan sa na arad, nagwad na tigyan na sobraon magatos, over 100 injured, nagwad pa na doon mga totoon, why, kaya tubakan si sagyang kanan ang sagyang na mga building. Iranian official declare missile superiority over the sky of the occupied territory amid expanding attack on Dimona. So, giyang gaya Iran na Peter Iran, ayaman na niya na piyaka liwiran na giyang gaya superiority, ayaman na niya na superior, pinaka mabuger. Uy, isa kong mga babuger. Dikeren. Ameli akan sa ameli niyo sa Facebook, kagaya gu kagiya, ayaman na niya na dikeren, katanto ko magan. Uy, nakataya piya makaliwag yung Iran, sid na tigyan sa giyang gaya, kinipangkat ng tanos ko, ayaman na niya nakatidawa. Strike explicitly frame as a retaliation for Israel US attack on Iran Natanz nuclear facility earlier today. Na sabapad na tigyan sa giyang gaya sukuranaki. Sagot 35 star. Oh, why? Balasang ano Allah. Ayaman na niyan na sabapad na tigyan sa giyang gaya ki atakairan mambu. Kapang atakairan sa giyang nuclear facility. Why? Iba funda. Sukran. Nuclear facility aging Iran nakataya sumiopsiran mambu. Allahu Akbar. Padsan, nagyang utoy ni sa operan sa guta, miyak kawata-wata na derpa. Why? Miyak kalalaman nagyang kananakuan. Ayaman na niyan na Indian Sea. Na sisalok na ron matatagwag yung kananayaman na niyan na kampo ang mga sundaro Amerika au yung France. Juin siransan. Antat sa bulan na nga, may sisiba-sibay. So details yan. Deadly strike in Arad. Israeli media reported on Saturday evening that at least 8 people were killed and over 100 were injured following an Iranian missile strike in Arad in southern Israel. According to Channel 12, the Israeli Army Rescue Unit was called in due to the very large number of casualties in Arad as emergency team rushed to the scene. Ayaman na niya na miya panutul siya nga Channel 12. Manag yan kaya so Israeli channel. Why? Na siran ni Miteron. Sa giyang kaya tigyan na kaya timba kay man to, giyang kaya Iran. Sa giyang kaya Israel call in a due to very large. Isa ko niya ko pinakamala. Why? Ami ang gulaw-law na yaman na niya na mga casualties. Sa giyang kaya Arad. Agay sa papan sa Dominic Clear yang Arad, a state of emergency. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dasiran maka declare sa state of emergency. Iman to pan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mapulang ka naman. Israeli authorities declare a state of emergency amid fear of high number of missing person. Namatan. With reports that there are Israelis trapped under the rubble in Arad, and Majina David Adom is asking people to go hospital and donate blood. Allah, miya lataman sa bulong. Why? Ayaman na niya na mas madagal pa suda na makukay. Miapo lang kadud na kay Allahu Akbar. Sobra sa 100 na diniklirir na miyawit sa hospital. Mas madagal pa so daw na mataon. Sababsan na miya ka-declare siya sa state of emergency. Pinawagiran sa mga tao. At tigiran na sungkano sa hospital na dunit kano sa rugo. Kakialangan na siya sa rugo. Kialangan na siya sa stock. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Aduh! Ata, kuyaw! Nariman, mapulang ka naman. Gitigi Trump, petogawin na kuda, kapasad. Sapo lagu patagawi. Eman to, pera eman to. 20 lagu 2 gawi, adi ka tidawa. First time, ang makaulog sa stealth jet fighter Amerika sa intirod na history, sa gingay na history. History nga na stealth na dead na bon miya kaulog. Enunta na giyabu Iran, miya kaulugun. Allahu Akbar! For the record, world record Why? World record.
manan yan na intirud na pamana word iningaran ni rano na word record. Why? First time ay manan yan na makaulog. Why? Sa manan yan na stealth fighter aging Amerika naging Iran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iman to na si manan yan na Donald Trump na miya berberg sa di ka pangutang sa pera ka 200 billion US dollar pagusaron si saging Iran. Why? Nakatayagi nga mga padiyan, ayaman na niya na daabon tempel. Why? Da tempelon. Ugid na man to naging mga Arab nakatatan. So mga official si saging kaya Iran na gumagaluboksan sa Saudi Arabia, na man to na migay sa 48 hours at 24 hours. Agi nga king. At tigyan na kailangan na makawakan no saya within 24 hours. Allahu Akbar. Gina ni paguguptan no saya manan niya na giyang gaya kapakataban na Iran. Kataban na sa Iran na ay tabanan na sa mga Muslim. Kakidangar ka no so kalaban niyo. Na umakataban na Iran, away. Adiran malutang Iran na favorable rok tano mga Muslim. Ngayon no to, nakamamala Amerika, nagukamamala emanan yan, na Israel. Eman to, dahil kamala Israel, basta na kilosan, nagyang ka na mas didilaksa, for the first time since 1967, na iman to panakakaklosa naging kanan na yamanan yan na mas didil aksa iman to yamanan yan na id na 20 lugaw iyanan na yamanan yan na diren pakisuldan. So dita no katawan nanto na isuan niran sa suldangan na mga tela ka mga tao. So giyang gaya mga civilian sa giyang gaya manan yan na Jerusalem ang mga Muslim san sa giyang na mas didil aksa na diren ditiro na diyami deng katawan diren di ngulaulaan sa sulod. Allahu Akbar. Antunad ni penggulaulaan ni Ransan. Sagian na nakatitik o biriranon. Wah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kataya, may natakiran. Agyang ngaya cluster bomb. The Israeli Broadcasting Authority confirmed that Israeli army forces are helping to extract injured people from under the rubble in Arad, while rescue civilian defense team continues operation across multiple sites. Allahu Akbar. Miya ka-declare si Ran sa state of emergency. Why? Raksay man to na pendulun ni Ran sumadag latawa songkano sa hospital na dunit kano sa rugo kakialanganan sa rugo wag yang gaya mga hospital sa Allahu Akbar. Padisan, pianutulag yang gaya Israeli mismo na sira ni di manutul. Confirm that the Israeli army forces eman to atigyan na sunsuk na ba so mga rescue na disiran petuun, so mga rescuer na disiran petuun na ayam yausar na mga sondero na miya kaugup siran san kelot na tamani man to na kelot niran helping to extract injury from under the rubble nagyang ay mga sondero na miya kaugup siran sa kaya pangalotsan way ga diptun so rescue team na man to na rescue niran na mga ay manan niya nagyang ana na mga tamani man to na dasiran mga totoo na mas madagal kopan. So doon mato na diging emiyato no na labi magatos. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah. Israeli media further report that the hypersonic missile with half of ton of explosive hit Arad, describing the incident as a major escalation in the scale and impact the attack. Peter wag yang Israeli media. Israeli media na yun, mitero. Ay tigin na piyang usarsa na gyang hypersonic missile. Why? Ay kapanudin na tigin na haptan, 500 pound. Piyang ulugsa na mga explosive, miya nga susugat agyang mga building sa gyang kaya Arad, na describing na ini ibaratiranay. Sa manan niya, nag-iitigin ni isa, mala akiata kasi sa nga Israel pinaka mala impact agi nga yamanan niya nakiatakiran. In a second wave,
Iranian missile struck the city again, damaging 9 buildings, 4 of which collapsed completely. Allahu Akbar, with Israeli media describing the scene as a disaster. Allah. Peter, wag yung kayamanan yan. Israeli media, siyatigyan ko is ikadua ka wib. Why? So pag na wib, namanan yan na 12 building. So atigyan so ikadua ka wib. In second wib, Iranian missile struck city again. Nagyang atigan na Iran na piyakora na niraman siruman, nagyang kayamanan yan na syudad. Damaging 9 building na kaya binas ang uta siyaw tema na building. 4 of which collapsed completely. Allahu Rakbi. Nagyang na siyaw tema na building na supaton tema na totally tumiyan na sa lupa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Collapse completely, with Israeli media describing the scene as a disaster. Nagyang Israeli media na nakaileran sa na miyawlawlasan na iniibaratira na sa completely destructive disaster. Ay manan niya na kabina sa kasanat. Tunay disaster. Disaster na mo ito siya gada no pa maipuipo. Adid no pa makapakayanon. Disaster. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tayo ka naman. Di mo na also target. Napad sa target agyang kayamanan yan na Iran. Simultaneously na piyakaparangan Iran. Uy, agyang ito sa agyang nadar pa Arad. Na inirangan Iran nung natigyan na agya Peter agyang Israeli media reported dozens of injury in Dimuna sa Lakaw Sipan. Sa Lakaw pa siyang ito labi magatos. Kate pa siya sound. Giyana Dimuna in the Nakab after missile strike hit multiple location. Giyana tigyan na inirangan Iran nun. Kaya di rin di ka pamumba isan sa Dimuna. Dozens of injuries na pulo-pulo ang kunaging amyang anglon. Orian, agyang kaya multiple attack by Iranian amyang asusugat agyang nadarpa. Multiple, kanabamiya ka isa, kanabamiya ka dua ka, madakal. Kaya pang-istrakisan sa bomba. The Israeli Ambulance Service said the number of injured rose to 51, while Channel 12 confirmed that injuries were recorded in 12 separate locations due to missile impact and shrapnel. Allahu Akbar. Giyang ka na natigyan. Kaya pa mo ba sa ayamanan yan na Dimuna, Nakba, san sa North. Namya panutul, 50 agwisa amyang anglon. Allahu Akbar, liw-liw pananan sa giyang ka na labi magatos. Nakatatama na mas madakal sudon matoon. Nagiyang sabala na 51. Ami angalon, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Why? Akyon firmaya. Why? Were recorded in 12 separate location. Nagyang na nadarpa na sapulo agudwa inged na langon dindanan pianimba kagyang ayamanan yan na Iran sa giyang uto sabala na aya miatero si na 50 agwisa amyang angalon. Israeli radio reported that the building collapsed after direct hit, while local authorities confirmed injured across several areas of the city. Na Peter wag yang Israeli radio, mismo Israeli radio na mitero. Yang tigin na manan niya na miya panutula mga building collapse after igira tigin. Amia sugat direct hit na automatika collapse petena sa lupa so manan niya na building. While local authorities confirm injuries across several, nagyang local authorities na confirm na miya kadagdagal several madakla tigin na tanto amyang angal sa giyang piti barangan adar pa piang istra ka na bumba agyang ayamanan niya na Iran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mapay ka man. Why? Yan na ng mga tao. Why? Napikambuk mo na gina mga magdamirananan. Gikap kububayatan no. Kagya, giyan nga na intirwe manan yan na mga Israel na deta-detar na sa pamikiran. Mas civilian sa mga military na deta-detar sa pamikiran na ay antapiran na ay manan yan na mapulang-pulang iran ng mga Muslim. Allahu Akbar. Kuyaw.
Despite claim intercept, Israeli media acknowledged that some missile penetrated defenses with reports that interception attempt failed in at least one case. Naging ati ginamanan yan. Pisak siya ni Ransipan. Miya ragaragan. O di nadiran pangasasalo. Agi nga mga missile. Agi nga missile apakapon sa Iran. Oy, penetrated defense. Na kapenetrate yan. Ay manan niya na pagkalawangan niya ng air defense agi nga Iran. Matatagos agi nga nanadarpa. Allowing missile within 100 of kilogram of strike directly. Na manan yan. Nadikir nagi nga na gato sa natigyan ka kilo. Ang mga missile, akapunod na pangaulugsan na dikir na yaman niya. Miya ka ni Pisagis yaman niya na RDP siran. Piu-piu, tano din yun man. Isa ko paganay, first, second, third, akya tidawa, na almost the pakatana kor kairan. Pamana, susapulo na, mapiad mo na makatanaw na dua. Ado mo na pagkasala ka, so isa ka sa gurumpong, na yaman niya na isa-isa. Iman to na almost langon pakatana, diran di ikatudo na ginawairan. Why? Saka pumatayran. Allahu Akbar. Why? Miya kanipis, suipsiluiran ko mga bumba, agi nga iyairan. Allahu Akbar, agi mga pagarya. Kuyaw. May api akatiruwa ka na, tama nga seringan namin, dumdum si man. Iranian media explicitly liked the attack to the US-Israeli on Natanz nuclear facility earlier on Saturday. The Atomic Energy Organization of Iran confirmed that the Natanz uranium enrichment complex was targeted this morning, described it as part of criminal attack carried out by the United States and Israel. So, aya sabo pa nan. Aging attack piran sa bato, nagukiatim ba kairan mo sa nuclear facility aging Iran, Iraq. Israel, nasabab sa aging Amerika, na yamanan niya na biyumba nira naging ayamanan niya na nuclear facilities mambuging Iran. So, gina ni sabab patigin na retaliation, giatigin na kasaop, so po kami sa katatan, tinimbagiran mambugin na nuclear facility sa gingayamanan niya na Iraq. Niya katublay. Iranian military leadership signal a broader escalation with the Qatam Al-Anbiya headquarters. Warning, if the strike or infrastructure will respond by striking more important and greater infrastructure. Ayamanan yan. Apitero nga military nga Iran. Agupon saup agyang nga ayamanan yan. Na Amerika o dinagyan nga Israel. Sa paka level up ni rampan. So diran di ka pamumbay. Sisagyang nga adar pa Iran. Uway. Na ayamanan yan na takpanamyagyan nga na initimba ka Amerikano imanto. Allahu Akbar. WIB 72, an expanding front. Iranian state television later announced the WIB 72 targeting site in Israeli as well as the US Fifth Fleet. They are said powerful, deadly, and accurate missile of Qadr and Imad type, while emphasizing that it's developed local system offensive and defensive while achieving greater accomplishment. Na di na siya ditiro nagyang kayamanan yan. Nakabagar, precise, agi nga inosarira na Qadr missile agugyang kaya Imad. One of the defensive front Iranian authorities report that the air defense targeted an Israeli F-16 fighter jet in central Iran. Naging ati na offensive, kaya pangatak agi nga Iran. Nayaman na niyan, authorities reported that the defense target an Israeli F-16 fighter jet in central Iran. Naging kaya sumulod a jet fighter yaman na niya na Israel, sagyang kaya kalangitan na Iran, nakatatanam yaulog Iran. Allahu Akbar. As Tehran signal, the future escalation remained likely. Why? Sa yaman na niya, naging yaman na niya na di ka tidiwa iman to. Why? Natanto at tiging ko mapya. Giyang yaman na niya na di ka tidiwa iman to.
Taiga naman na rin. The number of Israeli injured in Dimona has rise to 47 according to Israeli media. Katip man. Giyang gaya Dimona, akate, sa lakaro man na, another 47. Allahu Akbar. Mahal, gisul ka no dun. More than 40 Israeli injured and a building collapse in Dimona following Iranian missile strike. Israeli media reported 21 injuries in 21 injuries in 12 locations amid rocket shrapnel impact across the attack. US Dimona struck in Iranian missile. More than 40 Israel were injured and building collapsed the Dimona area in the Nakab after Iranian missile attack according to Israel media. Teka naman na rin. A regional round as the war intensifies across Lebanon, Iran, and the Gulf, with mounting casualties and widening geographical fallout. Over 1,000 killed in Lebanon since March 2 escalation. Tanang na ko pa nga mga taga-Lebanon. Di tripping na Israel. Aging nga ng mga residential san, pumuli na kaya mga tawa basirang buki kakalana. Lebanon Health Ministry announced on March 21 that 1,024 people have been killed and 2,740 injured. Since Israeli attack expand on March 2, the toll increased 79 wounded and 118 children, underscoring the growing civilian impact. Ay man yan. Nani po ko March 2, akatimba kairan sa manan yan na Lebanon. Ay piyaman ni ganyan na tigin na 1,024 amya patayran. 2,740 amya ang angalkiran. Allahu Akbar. Mata na hirap ko ba tiyatay niya? Ginga mga tao na din na kaya bayrang kapadi sa mga sibilyan ay. Katusan ni Wagas ha. 100,000 amya ang angala. Miyatayro na puluan gibo. Ato na ipitero international community. Ngingi, kubal. Orianira na diran di tero naging mga terorista na naging Iran. Ay punggamit na naging pimor ka na Trump na terorista. Naging Israel na ba terorista. Pero ay miya patayran sa Gaza. Pero pulong ibu mi angliran. According to Al-Mayadin, Israeli strike continue across southern Lebanon targeting areas including Aita, ayaman na niya nakate. Mandakala ya istorya. Niya panutuli rin sa yaman na niya na yung mga derpa, continue sa kapangatakaw na Iran, Israel. Madakal ko niya derpa, giyap yaman na ro yan siya. The humanitarian crisis is deepening rapidly. Lebanese Health Minister Rakan Nassereddini stated that the number of displaced has exceeded 1 million people, more than 20% of Lebanon's population, highlighting the scene of internal displacement. He also pointed to 67 attack on the health sector. Tama siya man yan na mga hospital. Kata bilangan natin na miyaka 60 agu pitueran mata kagyang mga hospital si. 40 medical workers na aid na miya tayo medical workers na patapolo. Ilan man na? 96 injured and several hospital forced to close under direction threat of bombardment. So sama na tigin na subuso medical staff po natigin na man na patpolo miya patera nun. Agu 96 amya ngalon. Subi ko medical sector. Wa. Sama na tingin na miya kamba ko itisa gyang Lebanon na sobra sa 1 million, which is 20% of population na gyang Lebanon na miya kamba ko ito. Allahu Akbar. Naki kamor kambu siya kaya niya ni Netanyahu. Wa.
Ada lagi balita. Sana world will not stand idly. Iranian President Masoud Pezeshkian described widespread public mobilization in response to ongoing U.S. attack, highlighting what he called a unified national response. Yapasad ka rin. Nasotrak. Jadi gak kita malatra ka sa traka. Ha? Tondo nga sa usro, apay ka no pa siyo ka pag yun na ba na traka no to. So maputi atrak na okay din. Asul na isa. Tarka kay. Kau tahu yang dia mo to eh. Anatrapo nga, sang auto matrapo. Dudun na sa trapo nga. Anak ya susah nga sa bola akong baon. Maapakan mo kikakuha. Pada penarian ni usang nga ka-excuse kan? Kata. Sir Chito Sarep. Sukra na kay sir. Pangilin na nang oto ako na. Kaya timba kay ran sa ako na. Ndat sa oto ako na. Sa oto yung na to Jigo. Na yak kawat-wata na nga 4,000 kilometer. Paman na makapat ka mabakan Porta Manila. May kabina sa aking assurance eh. Pasti ako marisang asuna pura. Yeah. Babalayan ako, Aki. Tahu madar lah, 540. Apa ini orang perlu benar sunyi saya kami distra kau kagira. Yang kaliwa ko. Nami yang ada ngaya ako. Kisi benar siya ako. Tiga bepe dia may pasadiman to na importante na ako.
Ya. So, kara ko niyo. So, ay man na niyan, naiman to, na may alarm si Trump. So, ay di gaton, may abot yang agi. Ay man na niyan, na additional 8,000 na yaman na niyan na sundaro piya kasongsan ni Trump. Why? So, ikadua, President Trump threatened to hit and obliterate Iran power plant if Strait of Hormuz not open in 48 hours. So sama na yan na minilot si pamanap kay kinsulto atan to si Trump. Naiman to nagyang kaya State of Hormuz. Namigay sa ultimatum si Trump. Adu gawi 48 hours. Nawatigin o din yung open niya gyang kaya manan yan na State of Hormuz. Na President Trump threatened to hit and obliterate Iran power plant if Strait of Hormuz not open in 48 hours. Ay man na niyan mga pagarya, nakataya. Malay niya katidawa. Ay imposible open niya agyang ngaya Iran. Agyang ngaya man na niya na Strait of Hormuz. Namigay sa ultimatum si Trump sa dugawi. Na kailangan na ka-open na nanan. Naudira na nan open ni. Nagyang ngaya ko na power plant. Korente. Agyang ngaya Iran. Na man na platinan. Udi na obliterated obliterate ay man niya na binasaan binasaan niya kini Trump completely. Allahu Akbar. Mapasangay kagi mapunggulaw lay ni kagi pagilay ni ran sa yaman niya na satellite napakawra na ni ran sa bumbu miya binasa upang mga di mga sasalwag yung Iran. So giya Pedro, nagyang kay mambu mahina ka internet US is sanction of Iranian oil during war, revealing mounting energy crisis pressure and limited option to contain surgical global price. So, sama na, banga di ko naging aya Iran na sa sanksyon na naging aya Amerika. Sa ayamanan niya na sanksyon, naging aya Iran na di makapusa sa giyang aya European Union o di nasan sa Europe o sa Amerika. Na di kapusa naging ayamanan niya na Iran. So, miyak kalayamanan niya na ayaman na niyan na risk. Sagi nga Iran, naging kaya miyatid na tanto akuan. Ayaman na niyan na sanction. So for the first time na giyang kaya Amerika na pwede sa pakiusapian sa ayaman na niyan na Iran, pamana, iman to tigin na kapakaykad na pusa sa gasolina. Sagi nga mayaman na niyan na European country. So, piya ka mamasay ni. Kamaridu is Iran. Uway, nakataya, kinuha niya sa sanksyon na Iran. Miya, gityo to. Giyang Iran, nasa sanksyon na giyang Amerika. Sa gito sa bapa, giyang Iran, na di makapupasa sa limited sudiran di mapusa. Kasi sirang mo di makapusa sa China, agusi sa Russia. Uway. Naiman na niya, naiman to, na kapakaid na pusa sa bapya anda. Kapakaid na pusa sa bapya anda. So kapakayagina ni opsyon ni Trump, amidawan yan na din yung kasolda na State of Hormuz. Wala. Sanction WIB to ease oil shock. Ay manan yan na paratigi Trump malumay stable. Kagiyat niya takap sa gasolina sa giyang interub na dunia. Why? Paratigyan ko, ay manan yan na malo magbaba agiyang gasolina. Kaya piti barang another pa. Nakuwanta no pa sa sanksyon nagyang Iran. Sa kapakaid na mama sa kanok Iran.
Tripping mo siya kaya. The Trump administration has temporarily lifted sanction on Iranian oil shipment at sea in an effort to stabilize global energy markets. US media report on Saturday. Kati, iya kung administrasyon ni Trump, linifted na kinuha niyan so sanction. Agiyang gaya Iran, siku kapakapapasan yan sa yamanan yan na gasa krudo. Tunay na imaw siya kaya Trump. Kapakayagi ay idawan yan. Hindi ka di magitidaw, ay okay, katatan na po okay sa mga barko. So yamanan yan, napaka-okay sa mga barko. Kagiya, giyang kaya kakukuhan, ay yamanan yan na kasasanksyon na sa giyang kaya Iran. Na sa Europe na di rin pa kalibad sa gasolina di pa kasagad sa giyang kananakuan. Indian Ocean, abasan na sila sa sabala, apagwid sa Europe, kapanimbak na nga na Amerika. So, manan niya naman sa sanksyon. So, saya po di makapusa sa diwa nga giyang kayamanan niya na Iran. Sa Russia, China, o nga na mga padisan. Saya manan niya na Europe, France, na manan niya din. Sa Europe na din. Fatah Ali, sukran sa 10 star. According to the report, the waiver is, manan niya, ugid na temporary ko na ya. Kasarbu ka, giyang kaya kuan, karargini sa giyang mga country na may stable pa si. Oy, kaya man to na misubra, shocking. Yan ni sabot pag yung mga talag po day Trump pa mga country na diran suporta siya kaya. Oy, sabot sa giyang kaya kuan. Crisis. According to the report, the waiver is expected to release significant supply into the market. Auto. Giyang ko na man yan na plano. Oy, waiver kapasadan. Naman na niyan na para ko na kasuplayan. Agiyang kaya mga derpa, mga country sa Amerika. Interod na nga dunya. Open. Sama na open na Iran. At ano? With US Treasury Secretary Scott Bessent stating, by temporarily unlocking this existing supply for the world, with the tigin na temporary buya pasi, ay man na niyan na miyada so unlocking. Paano na kinuwera no so sanction. The United States will quickly bring approximately 140 million barrels of its to global market. Kauto. Ay man na niyan na mismo giyang kaya Amerika na miya shortage. So giyang kaya kapiatan no si. Pao na di ganu di tidawan, di ganu di magdila. Giyang tingin na wibir, ay man na niya naging kapasadan. At temporary, ay man na niya nakakuer ka no si iko tunoto. Sanction, na temporary buya, na automatic kata. Approximately 140 million barrels of oil to global markets. Man na niya na yun ako na kuhan, na 140 million na pakaliw na gasolina. Ay pupasaan saan? Au gibo Amerika na 140 million, the United States will quickly bring approximately 140 million barrels of oil to global markets. Akaw to. Eman na yan na global market. Langon no to. Yun na ni kaya pasada na 140 million na baril. Pakaliyon. Napirad na rin kadaklanan. Bessent added that the measure aimed to counter supply disruption, claiming that the US would be using the Iranian barrels against Tehran to keep the price down as we continue Operation Epic Fury. So, ay manan yan, na initiated ko na yakuan Amerika sa para makabuba sa price of gasolina. The move come aim a sharp price in oil price which have surged by roughly 50% to over 100 per barrel, reflecting the impact of the ongoing war on Iran and disruption in the Strait of Hormuz. So, giyang etigin na kaya pakala presyo Asa man etigin na roughly
ipagarangan sa 50%. Amin increase agi ang ay manan na krudo. So sira nun na. Na miya manik sa sobra magatos area dollar per day. Arga yan. Gitigin ni sabab reflecting impact na manan yan na gid na tigin ni sabab. Ay mala sabab pag pakalayarga nga gasolina na gid na di katidaw sa nga Iran. Sa kaya close sa na State of Hormuz. Why? However, critics warn that the policy could directly benefit Iran. David Tenenbaum, director at Blackstone Compliance Service, told BBC essentially, we're allowing Iran to sell oil, which could be used to fund the war effort. Ay man na niyan na giyatin na dinyo di ka tidaw. Di ka no di tidaw pa ma. Di ka no pa di magdil. Giyatin na ka tidaw na man na niyan. Nasa lakaw na ya. Nasa lakaw na nga na oil. Kagi nga na oil na para sa nga global. Si kumadarlataw. The decision reflect growing concern within the administration over the escalating energy crisis, CNN reported. According to the CNN official, describe an increasingly constrained policy environment. With 1K assessment, nothing. That administration is running out of option to contain the skyrocketing price of oil and gas. Ay man na yan na giyakumbu yung opsyon. Ami apigiraging administrasyon ni Trump kadiran kekubirapan, diran kegege. Agi yang kaya kapur agi yang kaya kerudu. So mana niya nakin na ubisaryo mapotol. Tano sang kaya adi sirang kenapa tano romped. Obso potol agi yang kaya gasolina sa Middle East. Na ayaman na niya na kapasangan siran. Mapamikir agi nga mga Arabo. Nainwari, ubatan nun kalosyan ang bun. Kay negosyo. Pianto na yung maulawla na pesa siran. Saro-aro bagi Rusya na beran kontra ka nga na lang na gasolinasan. Mana na, tiga di tanong pesa. Di tanong pesa sa Amerika na mga pagatat sirang ate. Pera buya gawi. Bud miya ka, dudu puluh gawi. Na adid na miya kaukitsan. Nakataya mini pagatatiran. Ginintirwa dunia. So sama ito na, obis mabilag tanukiran. Na makapumuman siran sa mala. Napamabudi nga, sinabutangan na mga ingid. Naki, na malulubatan sa padagasuplenta no, asara kadigi Amerika. Mga da tarutwa. Agi makakalidiman to, ay tano di serbisyo naging Amerika. Udi makuha mapya na kapakaya kabali naging United Arab Emirates. Awug yang Iran. Naging mambuo Saudi. Awug yang Iran. Ayaw mangwa na kata. Mantirwag yung mga official sa ayamanan yan na Saudi na momono abu amin sa sapoteran si. Momono siran. The report, despite releasing strategic reserve, issuing sanction on Russia oil and increasing dramatic production, these measures have been had limited impact on price. Katagi. UK open bases. Iran strike back. Diego Garcia targeted with ballistic missile. Okay le ni waging mapa ang Diego. No pa man na ayak kala na no pa ma. Pa man naging nakaragatan na akuan. Iyak kalala aging na Indian Pacific. Iyak kalala na nararagat. Nasi matatagusan nga na lolo kiyan. Magigiraw saya
Ay man niyan na magumigiro ron saya. Kanabas kaniyan mabubuo. Ada taro ke karsada nagyang ayakwan. Kuan na ta polo. Polo na may diskubira na no kuan mga to ni yang aw natawa. Nakakampuan nagyang ayakwan. Amerika ug yang France. Iran launches 2 intermediate range ballistic missile toward Diego Garcia, a joint US-UK military base in the Indian Ocean. The Wall Street Journal reported on Saturday citing US officials. Peter wag yang report agi nga ikon na Iran. Nadno to sunin timbag Iran na mala missile. Dua timan ballistic missile san sagyan na Diego Garcia. Agi nga Diego Garcia na san matatago sa loo kayamanan yan na Indian Ocean. Why? Karagatan naging India. Miya kalala. Why? Nasi sa lolo kyanan na ad na poloron. Aya makakukuwasan na maragiyang gaya kuan UK na join sira no na ugyang gaya Amerika. Why? Gina ni military bisiran san. According to the report, Iran fired 2 missile-range ballistic missiles at Diego Garcia, a joint US-UK military base in the middle of the Indian Ocean. It was officially described as a significant escalation. Ay man na niya, nagina ko na dua. Ay nitimba ko, nugid na, suisaw na, meliak na miya katana. Adma na di matutula da makatana. Ugid na, adna image sa miya katana, sa nga miya terwadar pa. Isa ini tigyan ko mala, kuan, inusara ni ran sa mala timbak. The newspaper noted that either the missile hit the base, but emphasized that the strike marked Iran's first operation use of IRBM and significant attempt to reach far beyond the Middle East and threaten U.S. interest. Sugi nakapakaya piya ke ilaya Iran, abo piya ke ilaya Iran ang utwa kalambit ang utwa pangalo Iran. Malaman kirang nga na 4,000 kilometer. Giyang gaya Marawi to Manila na ayabu ka ba diferensya niyan sana 1,000. Ay kawatan ang iakwan 4,000 kilometer. Oy. Nakatata na reotera na beto. Allahu Akbar. US official told the Wall Street Journal that one of the missile fell in fight. Uwid na di matero, wag yung ako nasatiman nung na miya saluiran. Uwid na susatiman na miya katana. SM-3 interceptor. Wah. Subo piya pangyuto, miya salo. Uwid na importante na miya katanaon, miya tero ay man na niya na parautan na bumba Iran. Allahu Akbar. Range capability security. The target of Diego Garcia, approximately 4,000 kilometers from Iran, has raised question about Tehran missile capabilities. Sugi tingin naman yan na Diego Garcia na aya distansya na uging Iran na 4,000 kilometer. Na yaman na niyan na iman to tingin na raise question, miyak kalay niya pa kaisi. Agi nga ya ditiro na pagbaba agi nga ya kwan. Ay man niya nakapasa nga Iran. Ay man to na piya kay Iran nga 4,000 kilometer na prot ni Iran na panglo. Sama na yan na pupakay Iran nga ya kwan. Pamana dapan leo so titu betuami. Kagiya ina di expectan. Da miya ka pamikiron o baparaw tayo niya bumba. Inunta nagibu Iran. For the first time. Amaw masira na timbak. Owa. Nakataya, miya perubagi nga Iran. Miyaw mayroon na nga na adar pa timbak. So, isa ini sa kasabo pa sa kapupakilay na Iran. Sa titu din, agi nga puwersera na diketaksa. Kataya.
Tehran has previously acknowledged nothing that Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi had previously said. Iran has deliberately limited the range of its missile to yan na 2,000 kilometers. Guwani naging mga opisyal Iran datari si Araghchi na Peter Iran na tama mo sa 2,000 kilometer. Iman to aging kuan na minisig sira na kata iniliw Iran nga 4,000 kilometer Iran. According to research cited the report, Iran has operational missile that can reach 4,000 kilometers. While Israeli Alma Research Education Center estimate range of around isa ko miyaw na around 3 kilometers. Isa ka miyaw na naibu kataweron na bumatag 3,000 kilometer kuma nang mga missile aging Iran. Udi naiman to na kaya sobraan. Kasi kumiyaw na naibu di mapagantangan na 3,000. Nakatayamin buli 4,000. Diego Garcia located the British Indian Ocean territory. Why? Nga tingin na Diego Garcia na siya matago sa British India territory. Is a KUS military hub used for a long-range operation. Nasa atigyan na taguag yung US agu UK. So strategic position ni Iran sa eman na niyan na makalulok si Iran. Why? It's very strategic position na nga sisa na India na sisa eman na niyan na ato na British UK sisa nagiyakuan eman na niyan na malalangaw niyan na mother pa langon eman lang na Middle East. The WS described as a strategic base from which the US host bombers, nuclear submarine and guided missile destroyers, underscoring its importance and project military power. So din niya jadi panutul na yamanan niyan na gina ni mabubali a kampo Iran. Sabo pi ando sira na yamanan niyan na di siya di plebet na gina ni yamanan niyan na main US military base sa giyang kayamanan niyan na darpa. Shout out ka sa nage 654 followers. So dapat na maka-follow. Na followan niya ng Facebook anytime na di makapag online. Mapag-live. The F-35 is visible to radar. It was never invisible to hit. Iran likely use infrared tracking system that detect engine exhaust instead of radar signature because this system emit no energy. The F-35 warning system never alert the pilot he will being targeted. Ay manan yan, nagyang ako na yung F-35. Agi so stealth adi kargnay na di kailay. Why? Patanto ko magan. Nagugyang nga iptimba ko na nga Iran na di kedite ko driver uba adna kami nga bomba. Adna kami nga rocket. So manan yan, na mapakatitan na agi nga pamasok piloton, ha? Because this system emit no energy. The F-35 warning system never alert the pilot he was being targeted. Auto. So karga na ya kapasangis sa Amerika, udi nagyang jet fighter Iran. Sa kapungulugaw nagyang Iran. Na ad na system, udi panimbak
timbak sa plane, agi nga ya Israel, never alert the pilot he was being targeted. Na di keditik, di pakabugay, di keditik ko driver, pilot si ko jet fighter, ubod na timbakon. Gikar ganyan. So mga kuan, normal panimbak sa plane, nandun niya na timbak ko plane, na miyagdam din, miyagalar maro dyan ko to adas burdiyan. Wad na pa ka matimbakar ka. Nagito isa ba pa, makapaningidingil sa driver na magiraw niya ro na, may girawa siya ro na di kasugat. So giyap man na kuan, ara ko na, iptimba ko na Iran, na di confirm di confirm di kailay o do pilot o bas kanyang patimba ka gito kapasangi kira nga beran mapakatetana o kasugat sira na gusto di ran kagedam why ka to di ran kagedam agi nga ipatimba ko nang kuan because system emit no energy. The F-35 warning system never alert the pilot he was being target. Yung nga tingin na ipatimba ko nga Iran, emit no energy. Diba, tataw na ito na ipagminian siya. Yung tingin ni sabab, agi nga F-35, agi yung stealth, di ka salo, why? Na di pag-warning. Di keditik agi nga plane. Di niyang keditik agi nga ipatimba ko na Iran. So, giyikap pa nga ulugin. The suspected weapon, Iran 358 mile, a hybrid between loitering drone and surface-to-air missile that hunt using optical and infrared sensor bypassing stealth entity. Sugi atigin naman na niya, ada taruh Bluetooth. Infrared, why infrared? Dataroy paging pararido na yaman niya na ano di ka pasalangaw na di niya di katadin. Why? Di niya di katadin na giyang utwa kuwa na mapakatutan na giyang pilot ka di niya keditek. So ano di katimba kay Rano na sigurado dun. Kagi di keditek giyang kuwan stealth mana giyang F-35. Nagyan na ni kadagla na miyo nga ulugiran. Miya nga ulugan nga Iran. Hunt using a political and infrared sensor, bypassing stealth entirely. So, sabab sa nga pugsarira na yaman na nadataro infrared ko no pa ma. Infrared sensor. Ka-bypass yan. O di niya di keditek. Namata nagi. So, ginan mga pagarya. Wah, sama niya na mapiad niya. Iran escalate regional confrontation launching 71 strike across Israel and US base when Hezbollah expanding ground engagement in Lebanon. So, mana niyan? Agyang kay mambu Lebanon. Udi nang Hezbollah na continued so kaptimba kay Iran sa giyang yakuan. Ay mana niyan na Israel. Sama na tigin na namin ni timba kami sa Israel na 71 ka wib. Iba sob kaloy tanoy sa kuan na last time ikabara ko na 52. Why? Iman to na 71 wib. The Islamic Revolutionary Guard announced on Saturday a launch of 71 wave of Operation True Promise, describing the assault as a first cruising blow at the start of the Persian New Year. Giyang ako ni man ito agawin, nagi ko ni pa man na cruising blow. Iya ko ni mala ko no pa ay manan yan na papotok si sagi nga Iran. Mala ko na tanto amin beto. Sabab siya, paano? Mala ko no pa beto. Ami agdam sagi nga Persia sa nga Iran. According to the statement, the operation involved a rapid sustained attack targeting central areas of occupied Palestinian territories, including Tel Aviv and
raison lesion. So, yung atigyan na gawi, why, na piyang atakiran naging Tel Aviv, sa Central Israel, why, agug yung Palestinian territories, agug yung region. The IRC said that the strike used super heavy precision guided IMAD missile, multi-warhead cadre system, and loitering munition indicating an expansion in both scale sophistication. $70 hours earlier. So, ay ba na niyan? Agya. Di na siya di panutul na gyang kaya kuan. Kabag ragyang kaya pangatakiran ni man to. 71 wib. Ika 71 wib. So, pagileran siya gyang kaya kuan. Kapo makata na gyang bumba. Allahu Akbar. So, gina rin mga pagariya. Shout out Torganusan 586 viewers. Sokran sa aking mga isa star. Mujid bin Muhammad. Sokran. So, malay niya news, may pantag sa Hezbollah, ipreporteran, so diran siya di ka panimbak. Diran siya ditero, nagyang miyaw lawlay man to, at tanto kumala, agyang ini panimbakiran. So, agyang mo reporteron siya, nangutapiano tultan, no, na detail saya. Ay ditero na Iran. Yung tapiano tultano kagiya. Nandatarbo ugi ugid nagyong ta sorcerer na sorsa paman na sa mga news mga news. Giya nga nagi so details yan na paman nakate so pisiti man na naptira ni Iran. Ginan. Nano kawan mi baguron na i-update tanobo. Mujid Muhammad sokran na kay Mujid. Why? Atawa ni wag yung nga star namata na bapian tablagir na gira mi akakuha sa star na kabaya-baya ki. Pa na bapia pensawati anan. Nagina ni pakabugay motivation. Why? So share ni wag yang ako live. Samsudin Abot. Mabagsik. Shout out kung maranam. Shout out sa Ranao Vloggers. Why? Kata nga mga pagtano sa Ranao Vloggers. Hosni Tampugaw. Shout out sa 586, 593 watching on live. Samsudin Sokran, Hani Tampugaw. So, daw saban makasin sa star, nasin ka no nga pagkuan, pag in live tano, amya pasad ng kabar. Lambo yung tanuro na may kagagawi, may kakuan na na sudah sa makashare na, share niya na yaw. Agi nga kuan. Ay si Samsudin na ibub kisintihan na Allahu Akbar. O pa makasyakin niya Samsudin. Napka-price sudi Allahu Akbar. Naskad ni number 1 nun. Niya ko nga jo price. Husni Tampugaw. Narin tayo. Di na stara po ka uma. Malakas sa ginawa. Sukran. Mabasok. Ari mau ko agama. Ate pa siya kini ari mau ko agama. Ada buy makabugay sa star. Nasrudin Diman Dumamba. Sokra na kay mga pagariya. Mata na miya pepya ginawa sa nga kabariman to na. Lap ketendu iyo ako na daw kapasadi sa turug. Dia kan kita harus kakataw ko ron na dia kan kebatea. Ya pero tad na matata. Ay sama naman na kuan. So, turog, kalalayaman ta, nasa man yan, ada niya maadap pa. So, kailangan na maadap yan. Datarot to, may aturog ta na, di ta pinariturog na alas 9 na. Pagkanaw tap man na, miyalayam tao na, pagkanaw tap man alas 3. Di matatanor. Buhari Abbas, 524 viewers. Din na kaya mga astara mga tawaya.
Ano ka, permanent ano po may ka magagawin, inshallah, with na development. From Bacolod City, Viajero, Los Bisminda, Haji Ali Marguro, Sarip Amatunding, Sukran, Bikulayakan, salamat ko Allah. Skakiyari mo na piniunak na star kay nila, did ni magagamaw. Abu Hanzal Grar, Araga si Samsuding, Asnawi MBD, Omi Faris Andam, Arimau Kuagama Islam, Husni Tampugaw, Tahir, ito na rin, did na miya kabugay sa star. Si Mujid. Na din na ikaw man yung arke Mujid na. Miya ka doon makabugay siya kaya sa star. Ay siya rin makukuha gaman. Ay pumagay niya na star na akuan. Daodian. Abit Makabantog. Kochan. Shoutout Tarkanusan. So, kuha na rin si Jafar. Why, sukran. Today ni. So location niyo So location niyo na yan niyo kuan. Ayan niyo comment na. Pai Ahmad, Mat Gina. Ari mau ko aga ma problema ra kana daga makabagay sa star. Magigap sa star na daw din. Dato Bamsi Radia Muda, sukran. Ali Omar Sagu kagap ke Golden Eye. Sukran. Kariburi. Shout out sa ngutawa na minitu na kasi ligad pangninta mapipya kagay pagari ko. Anak kay nung piana kan ro na miyaw ba ako yakito natigi na pamakin gakor kaman. Tunare. Ha? Shampoo apa yang kau? Wang aso babaldiro wa. Naka-open. Kuana lagu ba na mo? Auto gay. Mga kuha na kayo, disturbo yung mga kuha. Pwede kasi nga na sutra, kana tama sa siyang po, na iplalisiran rakta si Ahmad Managza Nia Kader Dato Lambi Daraga. Tansi kaya Lambi Daraga na. Manas ka mapikir na, malap kigir ka na kuwari Lambi Daraga. Manas ka mailay. Aliw Sudan Makalalo. Alikan Guru. Mar sa Samuranaw. Francis di Kampong. Aljaser. Jubi. Salma. Kasar. Kati si Ikuan. Jihrin. Mindanao. Magdara. Bapiyagay sawate na ukid na nang sawate. Sa pulo sawate na magatos. Abu Hamad Faisa Vlog, sukran. Hamza Abdul Aziz. Ameruddin Salik Amerol. Karail Balindong. Muhammad Dato. Mox Aragase. Miadag-dag la star na audion na. Cuma nariswan audion na star. 10-10, sukran. Abu Hamad. Hamza Abdullah. Siti Raihani. Abu Al-Harith. Siti Raihani. Iba Fonda. Iligan, sukran. Nurhana Abdul Qadir. Abit Makabantog. Haji Moa Bashir. Abdul Aziz Sarangani
Asli, Tabua, Manaros, Apo o Mangga. Ito na rin Apo, Mangga. Lalaw na kang skanip ko ba't ya? Omar M. Abdullah, Sinumbong Kali, Jun Ramos, Mig Makapendag, Mananamar. Kanakan sa una yan. Jalani Ameril. Di na kayo makamasi kagawad. Di man na rin si kagawad di kuwan. Automatic ang bagay sa star. Aratok Diego. Hasdin di La Fuente. Kuya Kai. Aljaser di Ali. Haja Mariam. Dato Abu Al-Harit. Miapasad kasi Abu Al-Harit nanganar ka na hipo-hipo. Sokran Abu Al-Harit. Double salute for you. Hipo-hipo ang narak ka na. Kana ba missile ka hipo-hipo. 99 star hipo-hipo. Sokran. Kanakan sa na yan. Why? Sokran lagi. Benz kuan. So ipumugay ko mga wataylo na last yan mapita. Na so di umsidga na di umsidga. So umsidga na gagan niya nakamapita bi last yan. Pagwit na meron. From Abu Hosnor. From Surigao, Abdulaziz Sarangani. Dato Capielo. Mintin henrakan po siya kaya Asgar Sakar, Ali Asgar. Haji Asis, Hanel. Sa manen na malud may piyagi na nga adnawa na 99 staron na. Shout out sa kata malutan ng miyagbaba 340. Watching live Bibi Ben Pre, Haji Jamil. 35 John Ramos, Sokran. John Ramos, ay di. Salute for you. Sokran na kikakuan. Manan yan na. Katimu buwanan. 35, 10. Wina, siya gitu kakuan. Mana, hipo-hipo ang utar kaya nga 900. 99. Away. Sana, bundi kaila ako mga balita niya makapia. Nakate, ada ko makasungsang ito babasok ka na nyata man ako kano. Asar buga mini pagang buga kan kano ang balita mapia. Ama bakwari pumati ang anam berang-berang. Buwan na rin buti nang utagira sino to kaya bumben. Shout out mga taga Pagalungan, Ramain, Abu Al-Harit, Abul Khair sa Sarip, Dauday. Shoutout from Sidi Waslani Awal Dimaraw, Truman Jr., James Ompar. Nagi, kaya tanga nga dinda ang bugir kano sa star. Mito man. From Lipa City, host ni Tampugaw, Tahir. Mga lubo ko sa computer ka. Ba meron tordo nga kapang wasing sa truck. Kauto siya gitu mambu. Roll smile. Sokran, roll smile. Sokran from Davao, Diamra. Sahabudin. Abdul Karim is Pangandaman. Aljaser di Ali, Abu Al-Harit. Sokrado. Siya tanabuta man nakakuan. Did na istarap niyo na nga. So mga papasangi ka bugay sa star na mga absent. Absent o tatigong mga wata. Siya kaya kagawa da. May agap singap man na. Amay ka ditap kubar na teteksan ako nga. Pepe man ako nga din.
Why? Pangutangan ni ubid ng mga istaraya. Naki, utangi man to. Peter ya Abul Khaira, utang kon bidin. Napay na, utang. Basta utang na kibidin buat, utang na. Gusto na daw pa sa di sa turog. Kaya na, mau ko ni kondisyon na, nakaya ko may buluga di tanong di kabar na din, nga may ape ko takod. Wait na, magagawin na akuan. Paninta ko wala makakabartan o maparutan. Na madak lagi ra gagawin ka prampay sa 2 ka oras. Nagito, sudasan mapalo na faluan yan na. Nagwe mala na pag-share ni waya. Kagito biso kaya eh. Kau igirap ki seryo, may seryo na siyempre madakla di ni makamuntay. Madaklap ka inform, napakwata sa followers, aray pangalian. Moka makaayong, Baraguna, Jamal T. Dumaray. Katatan, doon to si, pengen ako na. Jasrin Mindalano, ay kadungan dagi ang mga sa start, Jasrin. Hanel di patuan. Number 1 ka. Hipu-hipu ang narakari Hanel na. Nabapya, okay ra kan niya, iman to. Duti man na hipu-hipu. Oy, balasang ano wallahu. Aper kanu sana kapkutu niya nalungan. Mata na dako makanggalabak kay gusto kuan ba? Jasrin, sokran Jasrin, oh. Hanel di patuan, sokran rakano. Kuan man na rin ano, paman na so tigiran na appreciation na. Ito, ato mordo kami mangwasing. Diyan sa kano kirawan mawana, agi miya kadakdakal kano. Gira man adatar anas kami ya. Adatar no piura makadadanga-danga itano. Saka nagiti ka fila kano na. Gira man na document na mingaw. Balabagan Lanao del Sur. Jamal T. Dumaraya. Niaz Ziruit. Wayaki. Arenes, Nia. Utang pa si wifi na, utang lang ano. Problema na mga pita na pagutang ka sa star. Engineer, kailan man sukabar? Magagawi. Be? Tapangantan ako mga 10 ako laka. Pusta ko buman, nigirap ko bara ko. Umayr balindong pakal na, may pasadid na kay Umayr. Kati may ayakuan, di kami di maninimo. Auto sirada ni Rano tapugarin siya nga nabang ko. Mapasada marin siya nga mabang ko na kuwan. Kilusan namin din. AJ Jam from Jeddah. Bainisa, Sukran. Nasip. Di Ampuan. Oh. Sige, balasan tanu Allah. Sir ni wag nga kabaro. Kauto si Habib. Na pinaka-highest na si Habib Penduma Elias. Star Sender of the Day. Salamat boso, salamat. Sakay Star Sender of the Day. Agito 2 ka taon na tag 99. Naska na 100. Sama na ito, mau na kasi isa. Kataya kami sa General Santos City. Ismail bin Ibrahim. Haji Jamal. Matang mapipya balita iman to. So, bago miya ka man, rewind na niyo man na ya. Amay kala in live. Omar Sultan watching from Bobong, Lanao del Sur. Mandawi Saro. Mana niya na Star of the Day na siya kaya Habibu. Star Sender of the Day.
Habib Penduma Ilyas, sukran lagi. Haji Ali Abu Juhair. Ika 500 dari anan. Habib Penduma Ilyas, sukran. Wai. Sama na nasa sabutan na ka nga di detar lagi Sir Habib. Mata ika 500 anan. Di man begitu nga. Importante na sa kay kuan. Star Sender of the Day. Si Dato Bamsi Radia Muda Halil. 35 star. Big thumbs up for you. Sukran. Kenapa kini kuan? Apa nanian na tika di mamaladi. Kuan ya, kumbaga na dataray kau award Dato Bamsi Radia Muda Halil. Sokrano. Datar kami mga vlogger na datarayaw ko na middle lah. Man nga bugan sa star sa padagan na dataro middle lah. Appreciation. Kenapa tika ayang aro habul na tika 35 di. Nguta appreciation na ka. Sa ino ka pan bagi sa star o ay man na niyan na dataryo. Ibig sabihin na satisfied ka. Gito. Ino ka niya pan bagi sa star ka satisfied ka. Nagyuto fulfillment ame. O aya, miya fulfill ame. So man na niyan na pamiya ka-deliver kami piya. Because you are satisfied. Because that is the part of appreciation. Haji Jalal, watching from Wato, Balindong. Amar Batara, salam. Waalaikumsalam warahmatullah. Haji Faiz Omar. Haji Mua Bashir, mata na star kayo ni Haji Mua. Ay problema na, langon din na udanan. Ay. Dato Bamsi, Radia Muda, Halil, Sokrano. Habib, mata lagi siya kay Habib, number 1. Abdul Jalil, panalang salam ko si Ocean. Di ka no penderenon ko reunion tano, mabuhay si Pangulo. Sukran, Abdul Jalil, shoutout ko mga tagsa na Cagayan de Oro College Muslim Student Association. Lakson Pakalna, watching from MSU. Yes, completely satisfied. Ginan man na rin. Lakson, Pakalna. Ginan na, kimapia comment. Bapia de star ka. Nas kami, bulabos usakan na. Kagiya bihira man na O dito malalayam na margan. Bapia nga pantero saka na, miya kapasad ka mag-eskwela na teacher ka pan. Na udi ka sanay sa dataraya na margan, kapasangan ta. Saka na kaya kebar ka na, bunda miya ka lima ragun. Na, di ako di kebar. Na, kapasa-pasangan takad na, observation na kasi na, sukati daw na ad na English, kaila, gito'y pugusar no na. Na, di nga kausar ko, mga pada, kawan. Tunay ni sitwasyon. Gitu In every, kuwano pa ma, tunay ni, umani isa ka activity na matataguro na word. Nagitikap ko pasangi ko baguro na kuan. Nagisak ta na ano ni kaila kanon busa bulabo sa Middle East. Nakataon ta so karandangan ko lalag Abu Hafsah. Makabantog. Sukran Haji Jamil. Yakob. Dariday, Pagusaran, Lombay, Kambalingan. Manalan salam, watching from Mongkayo, Davao de Oro. Sukran na mga taga Davao. Sa manen na kaya niyang kiapitan de sa abroad. Desa din na abroad saya.
Why, nagito agi, mga pagaryo. May pasan din ko ta, kuan, pangwasi nga mga bata kano to. Woy, woy. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shout out Arkano San Langon Abdul Jalil.